Siwmai a chroeso i'r Newyddion i Ddysgwyr. Podlediad i bobl sy'n astudio Cymraeg ac sydd eisiau ymarfer gwrando gyda rai o brif straeon newyddion yr wythnos. I ddechrau, dyma eirfa ddefnyddiol o newyddion yr wythnos hon. Llifogydd, floods, llifogydd. Gwersyll, camp, gwersyll. Ymdrechion, efforts, ymdrechion. Cadoediad, ceasefire, cadoediad. Gwaethaf, despite, gwaethaf. Cytundeb, agreement, cytundeb. Adroddiad, report, adroddiad. Canfyddiadau, findings, canfyddiadau. Ymchwiliad, inquiry, ymchwiliad. Dioddeffaint, suffering, dioddeffaint. Cyhuddo, to accuse, cyhuddo. Cyfrifo, to calculate, cyfrifo. Cadeirydd, chairperson, cadeirydd. Dioddefwyr, victims, dioddefwyr. Trychinebus, tragic, trychinebus. Argymhelliad, recommendation, argymhelliad. Poblogrwydd, popularity, poblogrwydd. Hyrwyddo, promote, hyrwyddo. Heddwch, peace, heddwch. Diwylliannau, cultures, diwylliannau. Yn anffodus, unfortunately, yn anffodus. Pencampwriaeth, championship, pencampwriaeth. Breuddwyd, dream, breuddwyd. Y môr idd, the channel, y môr idd. Dychwelyd, to return, dychwelyd. Cyfnewid, to exchange, cyfnewid. Cyfatebol, equivalent, cyfatebol. Ceiswyr lloches, asylum seekers, ceiswyr lloches. Difrifoldeb, seriousness, difrifoldeb. Gohebwyr, reporters, gohebwyr. Ysbrydoli, to inspire, ysbrydoli. Brethyn, cloth, brethyn. Dyluniad, design, dyluniad. Ton res, heatwave, ton res. Gwaharddiad, ban, gwaharddiad. Pibellau dŵr, hosepipe, pibellau dŵr. Swydd Efrog, Yorkshire, Swydd Efrog. Caint, Kent, caint. Nawr, dyma prif straeon newyddion yr wythnos hon. Dydd Llun, y 7 o Gorffennaf. Ar ddechrau'r wythnos, clywon ni am y llifogydd ofnadwy a digwyddodd yn Texas dros y penwythnos. Cafodd mwy na 100 o bobl eu lladd, gan gynnwys nifer o blant a oedd yn aros mewn gwersyll. Hefyd, mae dros 100 o bobl ar goll o hyd, gyda ymdrechion i ddod o hyd iddynt yn parhau. Stori arall o'r Unol Daleithiau. Cyrhaeddodd prif weinidog Israel Netanyahu, Washington, i gyfarfod ar arlywydd Trump. Pwrpas y daith oedd trafod cadoediad posibl rhwng Israel a Gaza, ond y sôn yw bod llawer o oedi yn y trafodaethau. Gwaethaf hyn, dywedodd Trump fod siawns dda y byddai cytundeb yn digwydd ddiwedd yr wythnos hon neu'r wythnos nesaf. Dydd Mawrth, yr 8 o Gorffennaf.
Cafodd adroddiad ei gyhoeddi ar ganfyddiadau'r ymchwiliad i Scandal Horizon a'r swyddfa post. Dangosodd yr adroddiad dioddefaint is-bost feistri ac eraill y gafodd ei heffeithio ar ôl cael eu cyhuddo'n anghywir o ddwyn arian a chyfrifon ffug. Yn yr adroddiad, dywedodd cadeirydd yr ymchwiliad, Sir Will Williams, fod yr effaith ar y dioddefwyr wedi bod yn drychinebus. Mae Sir Wyn wedi gwneud sawl argymhelliad am y camau nesaf, ac mae'n galw ar y llywodraeth i ystyried ei argymhellion heb oedi. Roedd stori ddiddorol am bobl yn nofio mewn afonydd yn y Swistir fel mod o drafnidiaeth. Dywedodd y stori fod hyn yn rhywbeth poblogrwydd iawn i'w wneud yn yr haf. Mae pobl hyd yn oed yn nofio i'r gwaith, gan gario eu dillad mewn bag sych. Mae'r traddodiad yma wedi cael ei nodi gan ymwelwyr o wledydd eraill yn y Swistir ar gyfer yr Ewros, ac mae o ddiddordeb i nifer o bobl yn sgil poblogrwydd nofio dŵr oer a nofio gwyllt. Dydd Mercher, y 9 o Gorffennaf. Dyma oedd diwrnod cyntaf yr Eisteddfod Ryngwladol yn Llangollen. Gwyl sydd wedi cael ei chynnal ers 1947. Cafodd yr Eisteddfod Ryngwladol ei creu ar ôl yr Ail Ryfel Byd, fel ffordd o hyrwyddo heddwch a dathlu gwahanol diwylliannau. Clywon ni fod mwy o docynnau nag erioed o'r blaen wedi gwerthu eleni, a bod pobl o 30 o wledydd gwahanol wedi dod i gymryd rhan. Nos Fercher oedd ail gêm tîm Merched Cymru yn yr Ewros. Fe wnaethon nhw chwarae yn erbyn Ffrainc, ac yn anffodus collodd y tîm o 4 gôl i 1. Ond roedd cyffro mawr wrth i Gymru sgorio. Adroddodd y BBC fod y foment pan sgoriodd Jess Fishlock gôl gyntaf Cymru mewn pencampwriaeth ryngwladol wedi cael ei disgrifio fel breuddwyd. Dydd Iau, y 10 o Gorffennaf. Roedd cyfarfod pwysig rhwng y prif weinidog Keir Starmer a'r arlywydd Macron am y broblemau parhaol gyda chychod bach yn ceisio croesi'r môr urdd. Dywedodd Starmer bydd cytundeb newydd, un i mewn, un allan, yn cael ei dreialu, lle byddai rhai o'r bobl sy'n cyrraedd Lloegr yn cael ei hanfon yn ôl i Ffrainc. Mewn cyfnewid, byddai'r Deyrnas Unedig yn derbyn nifel cyfatebol o geiswyr lloches. Ar hyn o bryd, does dim gwybodaeth clir am y broses, ac mae llawer o gwestiynau am y system newydd. Gwaethaf difrifoldeb y cyfarfod, daeth y foment doniol wedi hynny, wrth i ohebwyr glywed sgwrs ddifyr rhwng Macron, Starmer a Rachel Reeves am Larry, y gath sy'n byw yn Rhif 10. Mae Larry yn enwog am ei bostiadau doniol ar gyffryngau cymdeithasol, a dywedodd Macron ei fod e'n hoff iawn o'r neges ddiweddar, lle wnaeth Larry sylwadau doniol am y tapestri Bayeux. Dydd Gwener, yr 11 o Gorffennaf. Mae llawer o bobl wedi rhannu sylwadau cadarnhaol iawn ar y we am grys hyfforddi newydd Clwb Pêl-droed Wrecsam. Mae'r crys wedi cael ei ysbrydoli gan batrwm brethyn traddodiadol, ac mae defnyddio dyluniad Cymreig wedi gwneud llawer o bobl yn hapus iawn. Yn sgil y tymereddau uchel iawn a thon res arall, clywodd bobl mewn sawl ardal o'r Deyrnas Unedig fod gwaharddiad ar bibellau dŵr wedi cael ei cyhoeddi. Mae'r gwaharddiad yn effeithio ar rannau o swydd Efrog, swydd Lincoln a swydd Derby.
Bydd gwaharddiad hefyd yn dechrau yn Sussex a Chaint ar y 19fed o Orffennaf. Diolch am wrando ar y newyddion i ddysgwyr yr wythnos hon.